ini niphai ingkoi rai siar ni Golaghat district Soropothar along Assam CM Dr. Himanta Biswa Sharma a program mate nok bepi akumlim kangpu ame paman pon bangso me along akhaitin atum naphan tame phapon si mena akhaya jutang mate ke kan chipaklang dunlo lason si karbi garo khasi lapen kaprek akhai tum chetong dun pen misen pen mai pachun pon son si karbiang long pen arnam lang PKCS Hawar ame tumta arnam lang PKCS Hawar ame chunbang joram teron lapen ari sangho thumson hanse registran atum Japon din si kado kawe bang thongkep rapli atum chetong dun si karbi ke kan nim sukirung chong ke dam paklang dun inpor da me arnam lang PKCS Hawar ame mephu chunbang atum amina jutang jubat kaching hona joini kaiketa klem rapet dam rapet lapen onsere mate kilun ke kan asumar atum aphan angri angdon dosi bang nang ke phaling ta dun pen karbi aniti nijom karbi ke kan paklang dun si karbi anglong aphan isi nong me wan pi bom lo news desk report public TV karbi anglong Lahorijan sunsuti dhaba along okewai kachejor ang theke klang Otlang no sai ki klem atum phan rai kom sai khia tum pen Lahorijan along ki kim prong adhaba along pen minang an nepon det aphi uthot Lahorijan sunsuti anung adhaba along okewai kachejor abekha klembom langpu ang theke long pon Sonsi khatkati police station angkang Lahorijan sunsuti anung adhaba along okewai abekha klembom pu joy pen ang theke klang bang so sai ki klem abang phuamen papon das pusi pang thek pon lapen non amat police asai khia tum ritari pon bom lo pusi berta ribden lo tangte ko pisi kaning je pon ma non bertang ton pen lang pon exina news desk report public TV Karbiang lo Ai mo tu ki ha se আপনি কি হয় ইয়াতে কি নাম হ্যাঁ কি কৰি আছে তে কি কৰি আছে কিমান বয়স হৈছে আপোনাৰ 22 আধাৰ কাৰ্ড দেখাব দেখছো मैंने बंद कर दी Dehuri isi Baptist Church Amonduli tumpen John Moses Carver lapen ahema sor lapen asumar athiri along an kahumri dam non birtang ton pen arju konsina lason si lakha inko retrok duar baguri constituency ke paru Dehuri isi Baptist Church along sitami karitang JM Carver mate John Moses Carver alangri rengte kahut American Baptist Missionary atum Ladakh Karbi anglong ang toisi birta kemia pharmana phan nang humri si wanglo Sojok Ladakh Dehuri isi Baptist Church along sita ikroyang thek mate Baptist sitami endunlo Krisur ke prakri ke thomaningkan karitang kichu sinar lasibang tu monduli lake mate Dehuri isi Baptist Church non ningkan pharo nang chokji doko kason ho lapen bang so phong ningkan pharu siaprang la sojok kechelang mate kachemat hadam thu en tika hakahumri damlo ka monduli ke jani mari ritu nim so tum chipaduk si anisan ru nang thai dun si apiar nama phan ki rokar cho asai en pon la so me kachibahem phu abang jor hansi pastor Baptist Church arna malam ki than David son inti abarim kong chunbang ke EBC nang an alang likai lamo than pon pen misen pen pajut pon news desk report public TV Karbiang Long